Oíche Shamhna honna ditch. An dat níon Cluichí Oíche Shamhna leat. Tá Oíche Shamhna athraithe fad. Sa lá atá inniu ann. Tá cultacha galánta ag na páistí go léir. Ní tharlódh sé le mullinse, jeirmse leat. Mála brúscar dubh nó brálín bháin má bhí an tá ort. Chruthíamar ár gultacha hain. Am simplí a bhí ann. Cad a tharla le húil taifí? nó oniún tuma I dafií, mar joke. Ghlach canóna. Éireannos. Is féidir linn an tam atá thart a thuairt arás. Immer tú tuma le haidh úl. Fai báisín mór agus líon le huisce. Cuir úla isteach. Caitheann gach duine seall. Greim a bhaint as úl. Ní féidir leat do lámha a úsáid. Cuir sríon orthú taobh thiar de do ghrim. Cuir púcín ort. Caithfidh tú greim a bhaint as agus é a chamád iad a íochla le de cheann san air gan titim. De réir cosúlachta, hí na Celtig dúghafa le fáistenacht. Más tusa an chéad duine a bhaineann greim as úl, beidh tú pósta go luath. Bhí si dúghafa le fáil amach faoin na géile freisin. Nóí, tá sé míchlántach. Ach, crack wa atá ann. Cluiche a bháin eile ná úl héad. Ceangal úla héada ón tíláil. Ba chóir dóibh a bheith níos airde ná na himróirí. Tá púcín orthú agus a lábheith taobh thiar de na nromanna. Léimeann siad agus caithfidh siad an núl a ithe. Dia nia. Búin an chéad duine a itheann an a núl fad. Buin tríal as. Buin tatnamh as. Buin greim as. Ná baríocht mil seán. Túair ara dit chéin. Grá mór, Molly.